Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Дина Кустова тата пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗпе экологи министрӗн ҫумӗ Александр Ефремов. Сывлӑх сунатӑп, Александр Васильевич. Ырӑ кун. Раҫҫейре кӑҫал экологи ҫулталӑкӗ. Пирӗн тӑрӑхри экологине пӗтӗмӗшле мӗнлерех хаклама пулать? Пирӗн республикӑра экологи енӗпе нумай ӗҫсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикинче экологи ҫулне ирттерме ӗҫ ушкӑнӗ тунӑ, план регион мероприятийӗсен планне хатӗрленӗ. Пирӗн тӗп шухӑш ӗнтӗ экологи кӑтартӑвӗсене лайӑхлатасси, регионри тавралӑха юрӑхлӑ ӗҫсем тӑвасси тата халӑха ҫутҫанталӑка сыхлама вӗрентесси. Ку енпе ӗнтӗ экологи планӗ ултӑ пайран тӑрать. Вӗсенчен юрӑхсӑр материалсем, тавралӑха йӗркелесе тытни тата ҫӗнӗ технологисем ҫине куҫни, шыв, вӑрман, сыхламалли вырӑнсем тата чӗрчун тӗнчи, экологи вӗрентӗвӗ. Юлашки пайӗ халӑха экологи енӗпе вӗрентмеллине пӗлтерет, интереслентермеллине пӗлтерет. Экологи план мероприятийӗсене пурнӑҫлама влаҫ органӗсем, организацисем, учрежденисем хутшӑнаҫҫӗ. хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн республикӑра каламалла экологи енӗпе 2017 ҫулта мероприятисем питӗ нумай иртмелле. Таса ҫутҫанталӑкра пурӑнатпӑр пулин те татса паман ыйтусем пур ахӑртнех. Кӑҫал епле проектсем пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ? Экологи ҫутҫанталӑкӗнче Пӳтукассинчи Йӑнари хытӑ каяшсен санкциленнӗ ҫӳп-ҫап вырӑнне рекультиваци пуҫлатпӑр. Ку кун пирки федераллӑ программ планра та ҫырнӑ та, тата таса ҫӗршыв наци проектне кӗртнӗ. 2013 ҫулта проекта пурнӑҫлама 112 миллион укҫа уйӑрнӑ. Вӗсенчен 113 миллион ытла федераци субсидийӗ, 86 миллион республика бюджетӗнчен. 2018 ҫулта 285 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. 265 миллион федераци укҫи, 20 миллион республика бюджетӗнчен. Петукасси рекультиваци тӑвас ӗҫ икӗ тапхӑртан иртмелле. Икӗ вусакрӑмӗш ҫулччен технологи тапхӑрӗ, 2022 ҫулччен биологи тапхӑрӗ. Халӗ ӗнтӗ Раҫҫей ҫутҫанталӑк министерствине федераци субсидийӗ илмешкӗн заявка ярса панӑ. Хулара ҫак ыйтӑва татса пама пуҫланӑ пулсан районсенче мӗнлерех-ха ҫак ӗҫ пырать? Республикӑра тӑхӑр районта йӑлари хытӑ каяшсен ҫӳп-ҫап вырӑнне рекультиваци тумалла. Ку ӗнтӗ Канаш, Ри, Элӗк, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Порецки, Шупашкар, Шӑмӑрша, Етӗрне районӗсенче тата Елчӗк. Эпир Раҫҫей ҫутҫанталӑк министерствине кун пирки информаци ярса парнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем тӑван таса ҫӗршыв наци проектне кӗрме пултараҫҫӗ. Ун валли муниципалитетсем проект туса экспертиза тухмалла. Хальлӗхе паянхи куна Шупашкар районӗнчи Илпеш яль проекчӗ кӑна хатӗр. Пирӗн республикӑра ҫутҫанталӑка сыхлакан объектсем пур. Ҫитес ҫулта тата вӗсем нумайрах пулӗҫ-и? Ҫапла. Республикӑра ҫутҫанталӑка тӑван тавралӑха упраса хӑварас енӗпе симӗс зонӑсем, заповедниксем пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хальлӗхе пирӗн уйрӑмах упракан ҫутҫанталӑк 63 территори шутланать. Вӗсенчен иккӗшӗ федераци шайӗнче, 61-шӗ регион, регионӑн шутланаҫҫӗ. 2017 ҫулта ҫакӑн пек территорисем вунӑ территори тумалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне ҫулсерен яракан ҫырура ҫакӑн пек территорисем Атӑл леш енче, Елчӗк, Элӗк, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле районӗсенче тӑвас пирки каланӑ. Ҫакӑ ҫутҫанталӑк пуянлӑхне упраса хӑварма, сиен кӳрессинчен хӳтӗлеме кирлӗ. 2010-мӗш ҫулта пушар вӑхӑтӗнче ҫуннӑ вырӑнсене еплерех йӗркене кӗртмелле-ши? 2010-мӗш ҫулта пушар вӑхӑтӗнче 10 000 ытла гектар вӑрман ҫунса пӗтнӗ пирӗн Шупашкар Чӑваш Республикинче, Атӑл лешӗнче. Ҫуннӑ вырӑнтан 6859 гектар пуҫтарса тасатнӑ паянхи куна. 3079 гектар вӑрман лартнӑ. 2017-мӗш ҫулта 25 000 гектар яхӑн ҫунса кайнӑ вӑрман вырӑнӗсене тасатмалла, тирпейлӗх кӗртмелле. Ҫавӑн пекех 646 гектар вӑрман лартасшӑн. Ку ӗҫре пире волонтерсем нумай пулӑшаҫҫӗ. Экологи лару-тӑрӑвне улӑштарма йывӑр. Кӑҫал ку енӗпе еплерех ӗҫсем ирттеретӗр? Ҫут ҫанталӑк питӗ пуян тата илемлӗ. Ҫут ҫанталӑка упрама, юратма, хитрелӗхне курма ҫамрӑк ӑрӑва ачаранах вӗрентмелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ку енӗпе ашшӗ-амӑшсен, вӗрентекенсен ӗҫлемелле. Ҫакна тӗрӗс туса пырсассӑн эпир ҫут ҫанталӑка сыхласа хӑваратпӑр. Ҫавӑн пек эпир шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак енпе пирӗн ӗҫлемелле, мероприятисем проводить, мероприятисем ирттермелле. Ҫапла. Тавах Александр Васильевич ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.